Des kehrt dezu. Vun Matthias Zech. So, jetzt heirat se, die Simone. De Brief mit de Eiladung liegt vor ere uf'm Kichedisch. Ehr kläni Nichte, die Simone, heirat de Nico in Tübinge im Juni. Na, so ebbes. Sie is grad debei, driwwer se simeliere, wie alt ihr Patekind eigentlich is un was die sich fer e Brautkleed raussuche werd un wer sunscht noch alles hiefahrt. Do rappelt's Telefon. Ihr Mutter is dra, sie soll noch Blummegrund bsorge un en Liter Milch. Un wann se morge jo sowieso mit'm Auto kumme tät, kennt se grad ach de Altkleedersack zum Container mitnemme. Ja, ja, Mutter, mach ich. Sie pinnt die Kart an die Kichewand, nimmt ihr Tasch un die Schlissel un fahrt uf die Mittagsschicht. Wie se durch den lange Tunnel kummt, is dort en Stau. Widder mol. Nix geht mehr, nix vorwärts un nix rickwärts. Des kann daure. Sie sieht's Blaulicht. Im Radio sagen se, dass en Motorradfahrer zu schnell gewest wär. Sie macht de Motor aus un wechselt de Sender. Ihr is grad net noch Vierverteltakt. Als des ewig selbe Gedudel. Do heert se uf emol e Cello klinge. Sie weeß es glei. Des is eens vun ehre Lieblingsmusike vun frieher. Des is des Cello-Konzert in H-Moll vum Dvorak. Vor lange Johre hot se des selwer mol geiebt, awwer jo doch nie richtig hiekriet. Un des Cello singt un jubiliert un klagt un sehnt sich un riert nei in ehr tiefi, wundi Seel. Do kummen ere die Träne. Die Aache fille sich wie beim Platzreje. Sie hot ihr Brill in die Händ genumme un die Brie is re in Pech die Backe nunnergeloffe. S hot se richtig gschittelt un blind wie se war, hot se sich innewennig selwer gsehe, domols vor 19 Johr. Wie se sich ähnig waren, de Robert un sie, wie se sich schun Lokale ageguckt hen un iwwer de Kercheschmuck gerett un wen se eiladen. Un dann sein Ufall. Der is jo immer so gerast. Die Bää kaputt, die Angscht um en, die Ugewissheit, ihrn Entschluss, doch bei em zu bleiwe. Egal, ob er im Rollstuhl sitze muss oder net. Un e halbes Johr später, am e schäne Summerdag, is er eefach gange. Mit ihre beschte Freundin is er zammegezoge. Sie hot em nie vergesse, was er zum Abschied gsat hot. Ich kann dei stännische Fürsorge, dei iwwerzwerches Gedus eefach nimmi aushalte. Des war s Schlimmschte. Des hot re so arg wehgetan. Niemols mehr hot se jemand an sich dra gelosst, vor lauter Angscht, s kennt re widder jemand so weh mache. Un jetzt heirat die Simone. Un des Cello tut als weiter klage un sehne un singe. De Kollege im Büro hot se noch gsat, dass se im Tunnel im Stau gstanne war, dass nix mehr gange is un dass es lang gedauert hot, bis se de Motor widder hot amache kenne. Fer die Hochzich im Juni hot se dem junge Brautpaar e bsonders schänes Gedichtel gemacht. So mit viel Glick un Zukunft un Sunn un Fred un zamme alt werre. Ihr Stimm war e bissel belegt, awwer sie hot's perfekt vorgetrage. Un alle Leit hen lang geklatscht. Die Simone hot sich dann bedankt bei ere un vor denne viele Gäscht gsat, dass die Lisi do, die groß Dichterin, ihr Lieblingstante wär. Un dass se immer do wär, wann se se braucht un wann mer was uf'm Herz hot. Un dass des doch e wirkliches Gschenk fer so junge Mensche wie sie is. Un immer eigelade wär se, sie un de Nico zu bsuche. Des is se dann doch nogange. Un sie hot flenne misse. S Aachewasser hot die Feschtdagsschmink e bissel durchnanner gebrocht. Do hot die Simone ihr Gädel aagstrahlt. Du doch net greine, Lisi, des is doch so e schänes Fescht. Un ich free mich doch so, dass du debei bischt. Do braucht's doch kee Träne. Doch, Simone, hot do die Lisi gsat, die kehren halt aa dezu. Zu re Hochzich kehren ach Träne. Un schier gar wär re noch rausgeritscht, werscht schun aa noch sehe. Awwer des hot se dann doch schnell nunnergschluckt un die Simone fescht gedrickt.